Thago. Beng thani le. To tini Sunday ni vlog o haino hai nono jotono no lamsok phio. Tini hingkai je lama o bura buri rokno kisa help khainani hinwi ongkhorkha. Hingke nai naigina kho sabono lama rogo malai bura buri rok ba gari maya rok wngwi tongkha. Hingke lama koloma himjak rok hingke bono kisa misa bike o kariui kisa help khainani bagwi tini ongkhorjak nokni. Hingke mo tei tabuk hingke mo yang ang sokphaijak, Tini Pagla Hacham obo. Tei yang ni Tini Pagla Hacham wngwi mung pharjak o hacham o. O hacham o pura yang digi simlang mang pura. Simlang yang o yang je norok bolong nukmani obo yang jotono simlang mang. Pura mo hai hai pura ayang tola jora. Nukha pura obo simlang mang oro ekdom simlang kotor si. Bolongni guni hingke o simlang rok sijak ekdom tei ko. Pura sa tabuk khe Bolkasa bazar o hapaikha. Tei naigana po biyang thangjakno. Bazar o habliya, bazar khe ayang digi ang yang yagra pai phaikha, yagra paiwi khoroksa malai malaikha. Yong beng thanai. Bazar o da? O. Kana da nangno? Bike kai than da? O, da ko. O, ikola, abono malaikha. Swng naigana ko beng than. Thago, beng than le? Beng thanai? Bazar jora da? Kana da? Kari hingkai. Ang bono no tabsar nuk phaio hingkai. Tini bazar din da patni. Oh. Oh, aboni borok jam nuk bota. Da, i koro bazar na? Kam khe rom de. Lumbo? Oh. Ni para hachal da bazar bai? Para bazar bai hachal da? Oh. Lumui tongkha no? Oh. Oh. Bo jaga ongkhorna sadi do. O jaga rok ongkhornai. Ang yang burkha tei direct lasinai ani para. Thago bithoro kam khe naisajak do. 20 taka ni samani tai tong tongkha khe ang bono kwlangwi thangkha mo. 20 taka no. Khairok hwnwi tei tamo khaijana sa, ang bo khairok hwnwi chukjakya ba. Norok se ano phapla support khaidi, channel no jodi hamjak no subscribe khaina ta pukdi tei share khaidi. Hingke chini dophai dopha chubalaidi, kwbang chubai mai phano je wngmani chubudi, ang bo emne khe ang bo buini kebono to nini rang ri to ang to chubai maya. Hingke tabuk khe norok ang jaga jaga kisa misa thangwi berai phano ang phunugwi mano chini Debbarma rok bwrwi khe tongbai, hingke tamo khe tongbai, tamo khe chabai, amtwi rok simi ang phunugwi mano. Ang bo buino romwi tongkha, hamwi tongkha, khe chubai phaidi hinphano ang bisi chubai manglak, chubai mano 10, 20, 30 taka, aboni bare ang bo tei chubai maya, karon ang bo kwrwi. Norok ano nijino nuk tongna, ani bike rok bo hamya, rang tongkhe ani bike ang ki amtwi chalok tongkha mo, bike kaham painai hajar hajar running rok rwi. Nono phunugwi mankhamu chini Reang dopharok, Jamatia dopharok, Debbarma dopharok, current kwrwi, bar rok bwrwi khe tongma, aborok nono ang phunugwi mankhamu, bike thani kwrwi ang bo thangwi maya. Hwnkhe norok bo dophai dopha chubai laidi, chubaiya ta wng laidi, chwng chubai lai khe tabono thansa hwnba, abono thansa ta.